Pini nelitum Puthimi akemang kacheron pon along nelitum ahokpet nelitum choro pon ingtung Karbi Anglong kachari CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapente ladak nelitum local MAC mate Autonomous Council along a chairman sir Rabi Tisso aphan choro ingtung. Athe ho komantu beni phusar phisar adin pen nelitum aphan la Puthimi akemang mate patta pu nelitum che-ot longle pin pen pini nelitum arat aphan kipilong apot nelitum choropik CEM sir aphan, aphrangsi nelitum kachoro kangtung ke CEM sir aphan lo, lapen puthot nelitum homosti la 14 nong Korkanthi local MAC mate Raju Tisso alangliphan choro ingtung. Atheke nelitum aphan lapu-an asarvai nangkipi pon thek apot, lasi kurvangthu alanglitum aphan kadokave la Team Karbi Anglong kethe keding atum aphan anta, lasi neli pini ning sampik lapen de rat atum anta me aning sampik, lasi chorolo kadokave la nelitum pu mondol pen kevang sir, SK sir lapente la nelitum a local mondol lo, alangli Rustom sir aphan ta choro ingtung, alangli dode sangse pen nelitum aphan pu-an kam nangklempi apot, alangli Tisso sangho aphan ta kurvangthu, lasi neli kachoro mate nanglitum media hoi pen nanglitum athengno nelitum kachoro pajir ke lahelo. Rong ko-an aphan lo? Ele ke nelitum isam kethom Sonapur, 1 nong Sonapur, 2 nong Sonapur, lapente Bakpani kisam. Oh, Nopakhat. Kisam. Ni pini nelitum keron ponlong ke 238 ni amoi nelitum ron ponlonglo. Kami dolang, keron ponji dolang sitame alanglitum sitame ketong thekthe, amatsi asap o dolang, lasi nelitum prapjin pen lata nelitum ron ponpo, lasi non prapjin pen nelitum la alangli pen chingki chethanlo, alangli pen ko prapjin pen nelitum la rong aso aphan keronji aphan kisik kedang ponlo.